Hai guys, so video kali ini aku pengen nge-slime, mau main slime. Jadi langsung aja ke videonya. Oh, ngeblur banget guys, sumpah. Jadi di sini aku bakal mainin slime coklat. Jadi kalau di sini itu kelihatan kayak warna abu-abu gitu guys. Padahal di dunia nyata itu adalah warna coklat guys. Dia tuh coklatnya kayak warna krim atau warna apa ya gitu ya. Jadi ini slime kayak gini, kayak warna coklat atau keabuan gitu. Ada apa? Berapa baterainya? 97. Kenapa nggak di 100? Karena Cing minta sampai Ci. Terus kenapa dipakai? Karena ini baterainya dikit. Baterainya nggak cepat habis. Siapa yang nyuruh? Nggak ada. Kenapa pakai? Nggak apa-apa. Nah di sini, wow, ya. Ini waktu itu aku kayak gini tuh sebenarnya aku nggak nginginin warnanya tuh kayak gini guys. Tapi ini karena aku campur-campur pakai slime lainnya, hasilnya kayak gini. Tadi ini sebenarnya keras guys. Tapi baru aku perbaikin pakai foamy dan pakai air. Aku campur-campur sampai dia lembek kayak gini dan normal seperti kembali. Bali. Aku favorit ini slime-nya tahan banget guys. Tahan lama dan dia itu nggak cair-cair dari kemarin. Dia nggak cair tapi cuma keras doang. Nggak apa-apa sih cuma cair. Yang penting dia nggak apa-apa nggak cair. Nggak apa-apa dia keras guys. Yang penting dia itu bagus. Dia bisa diperbaikin. Tapi nggak boleh keras kayak itu plastik itu. Itu slime itu bagus banget guys tuh kan. Kalian lihat aja teksturnya udah menggiurkan atau pengen kalian pegang kan. Nah di sini aku tuh suka banget dengan slime, tapi aku pengen bikin slime. Di sini aku nggak pakai lime fox. Kalian udah lihat kan? Itu aku nggak pakai lime fox, sudah kelihatan banget. Aku cuma pakai lime final karena lime fox itu susah. Aku pengen beli lime fox Rajoali, takutnya nanti dia keras gitu ya, meskipun dia di lem tapi keras. Aku pengen beli yang bekap tapi nanti takutnya dia lengket waktu di cup atau tutupnya gitu. Nanti kalau misalnya kita pengen buat itu nanti keras, dia jadi keras gitu, susah bukanya. Itu masalahnya guys, makanya aku suka beli lampu final aja meskipun dia mahal. So jadi video aku, don't forget to like, comment, and subscribe. Bye bye.